faamavae. O le tele o tuuaiga ia sa aumai i Suka. Lea la ua ou foi loa ma ave le mataupu i totonu o le Kapeneta. Faatu loa le faamasinoga faapitoa mo taaloga. O i la e ave i ai na o faaletonu lava o se taaloga ave loa i ai le mataupu. Lea la na ave loa le mataupu lea, fai loa le faamasinoga. Sau loa le faaiuga a le tatou faamasinoga, faateau uma lava le Peresetene ma le Executive Committee. Na oo mai lava i le faaiuga na ia te au a lea ou te Palemia, ave loa ma lau feau i o i le soka lalolagi. Lea ua fofo le mataupu lea i nei. Ae e lua e aso ae tutu mai loa le ia tagata o le soka. Fai mai la lea ua foi ua toe sui le iuga. A lea la la omai latou te 2 tausaga o la latou faafoea ai ia taaloga soka. Lea la na omai ai latou faafoea loa taaloga soka. Ina ua toe lelei ia le soka, e toe aumai loa fai mai te au lea ua ma toe foi, ae lafo mai loa i o tatou tagata e faatinoa le soka. Lea la e a foi e fai lava ma ou matamata i soka, a. Ae a la ou te vaai atu lava la e ea nai tamai faaletonu la e tupu ai. Ae ou te tatalo ia aua ne i toe pau atu le soka i le faaletonu. La foi la e fai nei malae tetele e fa i le itu i sasae o le malae tutu. Le mea la sa faatofusia, sa ua mai lava soka a le lalolagi faaaoga le latou 8 miliona e tamu ai le mea lena, ma la ua le a fau ai ia malae soka e fa. A o le a faafaigofie ai ona taaalo mai ia faitaaloga taaloga suega siamupini i Samoa. O le ala foi la lena o lea e fai ma fai mai ai taaloga suega siamupini o le kilikiki i Samoa nei. Ona o malae la i uta e mafai ona fai taaloga. Le malae lea e a foi e fai taaloga a le kilikiki. E mafai taaalo au e fa i taimi e tasi, e le maua le tulaga la i isi atunuu o le Pasefika. A o isi atunuu o le Pasefika e tu i nei le malae tasi ae tu i Aleipata le isi malae, a e faigata tele la ona E oo foi la i le lana faasalalauga lea na aumai, e 2 miliona 500,000 lea na aumai. E sao. Ae aumai la e faasalalau mo, e faasalafa mo taaloga uma. A, o lona uiga la, o le a la le mea a le a i e maua? Ia o le tausaga lea na tea nei, na fai ai le World Cup a suega siamupini. E taua tele mea nei, e te sue siamupini loa, o le tele ia o tupe alu. Ua fuafua e tusa ai miliona 600,000 le mea e moomia. E faatino uma ai le tupe a lea e saili e tatou. A la e ese foi le seleni la e totogi ai isi ia isi vaegatupe, aua e tele le tupe moomia e le World Bank, le kapi lea a le lalolagi. Ia, na talosaga la le Union Rugby i le paketi atoa e moomia ai le fesoasoani a le Malo ma mea o latou uma ia o sponsors po o latou e fesoasoani mai, se miliona 600,000. Ae fia la le tupe na aumai? Na 300,000. Na aumai, lea la e oo mai i le taimi lenei, o lo o mafatia ai pea le Union Rugby, aemaise lava la le mea lea e tupu i le o o tama ia, e le o i taaloga, ae tele ai ma isi tupe alu tutupu ai, a o faagasolo le taaloga. O mea la na e le totogia e le Union Rugby a le lalolagi, e totogi lava e tatou. O le tulaga maoae la lena, o lea e faafeagai nei ma le Union Rugby ma aitalafu. O le ala foi la lena o lea e a foi e taumafai ai loa le lakapi. Ma ua vaai atu, na o le pau lava la lea o le mea e mafai ona fai, o le le mafai loa ona o i le taaloga le i le aua o lea ua le mea lea ua i ai, ua 10 nei taaloga. O le tele la o tagata ia e faitio, o la e manatu na o le e na o le e na o le Manu Samoa ma le Taitoafitu. Ae ua galo, e faapena foi le auatele latou. O le matua tele o taaloga, e 10 taaloga ia ua faatino nei i le taimi lenei. E le gafatia i seleni ia e aumai e tatou Malo. O le matou lava la fautuaga i le Malo, e se toe silasila totoa ane pea, e fai ai se fetuunaiga. Ia, ma le tulaga lena, o le tupe lea e aumai, o lea e faasafua mo taaloga uma. O le ala foi la lena na ave ai le talosaga lea ia Tesema i le tausaga lea na logo mai au e le matou suetusi faapea foi ma le pule. Ave ai le talosaga ia Tesema o le tausaga lena e faatatau mo nei foi tausaga. E le gata la ina ave, ae sa fai ma le ma le breakfast, sa valaau ma le matou breakfast meeting e matou te talisua ai i le aso na valaau ai. Tali mai lava lea o le Minisita o Tupe sa. Ae oo atu i le taeao lea, lea o le a faamalamalama uma ai ia le talosaga lea ua uma ona avatu. Ae toe aumai lana faanoi, ua le mafai ona sau. Ae ana afio mai, e malamalama atili ai mea ia. Ae na sau lava la le tagata o le Ofisa o Tupe, ona toe ave foi lea i ai ma le ata o le talosaga lea ia Tesema i le la tausaga, mo tupe moomia i lea tausaga. O le mea la lena ua ou te i ai lou vaai atu i le faasalalauga, e le se talosaga na avatua. A o lea ua uma ona ave le talosaga, ia, o lea e i ai lava ia isi Minisita e pisi tele, ia ma le tatala ma le tilotilo ia i latou meli la e e a foi e avatu ai talosaga. Ae o le matou la aua e sao la ia i le $2,500,000 lea e aumai mo taaloga, o lea e aumai ona tufatufa loa lea. A, ona tufatufa loa lea, e sau la le seleni a le a foi, a le Iuni, si tamai mea, e le taitai lava ia ia seleni moomia. A tou faalogo i le saunoaga a le Palemia Toga lea na sau, ina ua faalogo i le faasalalauga ia, o le a la le tali a le Palemia Toga? Latou te lagolagoa le mea lea e sii mai Samoa, e ui atu i Samoa, aua e oo foi ia latou i le taitai lava seleni e aumai i le e le a foi i le World Rugby. E sao la le mea lena. Ou te le iloa po o outou vaavaai i isi taaloga a le Union Rugby. Taitoafitu. Ko te vaai atu e i ai le taaloga muamua alo ai ma lea na tatou malo ai. Siapi, taaloga muamua o le Taitoafitu. Tatou semi final ai lea ma Afelika. A le la le mea na tatou tilotilo oh, tau le ofi tau le ofi le avo i le ia le fale matamata. A le fai Afelika Saute. Sau loa faiaiga Afelika Saute ia tatou. Tatou taalo loa i le final ma Niu Sila. Lea la tatou malo. Ae poe mai le fale matamata, leai lava ma se Afelika o fia maka. A, leai lava ma nisi. E faapena le mea lea e tupu i taaloga. Ae vaai atu i taaloga soka, O so se mea e fai le soka e tumu. Ae vaai atu i taaloga lakapi, e i ai taaloga e tumu, e i ai taaloga e le tumu. E le tutusa la tupe maua a le soka ma le lakapi. E matua foi. O le soka, o le taaloga lena ua leva ona i ai i le lalolagi. Taalo uma lava le tele o atunuu i le soka. A o le lakapi, e tele atunuu e le taalo ai, e le fiafia i ai. E oo foi la ia Ausetalia. O le taaloga numera tasi ia Ausetalia, o taaloga ia o le, o le liki. Ma le latou lava taaloga lakapi faa-Ausetalia, foi le e te tu atu pe tasi, lua, e fa pou. A, na ona tu, na ona kiki lava oe e sau malo tu, tu faapea lima. A. Ia, o le toe lakapi lena e le taulia i le lalolagi. Na o Ausetalia, o le ala foi lena e te vaai atu i le au Ausetalia, e faamaimaia le au Ausetalia. Aua ka kapito lelei uma, le o taaalo i le taaloga koe na lakapi lea faavalevalea a Ausetalia lea e fai. A o Ausetalia ai e ia ma le latou taaloga foi lele liki. Ae i e a foi, e matua e mulimuli nei lava le taaloga lakapi. Ma o le amataga o le taaloga lakapi, o le taaloga soka atamai taumafai le taaloga. Ia, kikikiki lava le polo ua le lava ai, se le kiki le polo. Ia tago la uu le polo ka moe. Ka moe loa ma le polo. Ia ka nga le faaigoa ai la le le o ia la na na amata le mea lea o le lakapi. Ae na la faaigoa o le lakapi, leaga o le nuu lea na fai ai le taaloga a le aualii ia, o le igoa o le nuu o Lakapi. Lea la e maua ai la le igoa o le, e le tutusa la le tele o tupe a le lakapi ma le tele o tupe a le soka. Le ala foi la lena e vaai ai i e, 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 o le mea lea e salosoo ai le soka, faasalosoo ai e le, e le FIFA. O le tele o tupe e aumai i le soka e le iloa le mea o lo o agai i ai. A, lea la sa tele ina toeitiiti lava a faatea le soka ma, ma le soka lea, taaloga soka a Samoa mai taaloga a le lalolagi. O le a la le mea na tupu? Ia, ona o le faaletonu o le puleaga. O le ala la lena na ou valaau ai i le Peresetene aua o lea sa ou tu ai tua i le uaiga o le soka. Sili ona faamavae. Ia sa ou nei i lou limata. Ma e fai lava si maualuga tele o tauvaga nei. Lea ou te matau lelei lava le upu a e atu. Ae i le tapenaga lena, e moomia le fesoasoani a le tatou Malo i le itu tau tupe. E leai le auala e faia, e pei lava o Malo uma o le lalolagi, o fea e faamuamua. A o a seleni e mafai ona faasaoina mai i isi polokiki aumai i fesoasoani i tama fanau o le atunuu. E pei lava ona ou talanoa atu muamua, lea ua ua i ai le le itutino e vaaia ia faapitoa mo taaloga. A, lea ua ese le Minisita, ese le ia taaloga, ua avea o se Matagaluega. A o lea foi la ua i ai le isi Minisita, a, e a foi e, lea e faapea, ua amatamea ai Fiame ma le latou foi vaega. A, a lea o le a vavae ese i ai le siosiomaga. A, ia, o, e, e, e vaelua i ai le Matagaluega lea o le Siosiomaga ma le Fuagafanua. O Matagaluega ia e lua, ma Minisita e lua ia ua faaopoopo. O lea e totonu o le Faavae. Na matou tuua ia i totonu o le Faavae faatasi ma Fiame. Ae i le taimi lena, o lelei le amio o Fiame. tatou talanoa, fuafuaga lelei agai i luma. Ia ma ave ai loa le ia teuteuga ia i totonu o le Faavae. Lea ua faalogo atu o le a toe kalepe le Faavae. Ae le mafaia le faaopoopo le lua lea, leaga le Atua i totonu o le Faavae. Lea e pei inaina i ai ia Fiame ma le vaega fou lea e toe soloia. A o lea i ai totonu ia ia Matagaluega ia e lua, na matou tuua i ai i totonu, ona o lea o le a faataua e le Faigamalo ia mea tau taaloga. A, lea la ua aeae ai nei ia le vaega lea e i ai nei. Pei la o i ina lea e auala atu ai ia le matou fautuaga. Afai ua faataua taaloga, e tatau ona faatulaga lelei seleni e aumai e fesoasoani taaloga. E manatua la, o lea sa faasalalau mai i le pei o le vaiaso nei ea, a, e faasalalau mai ai e le e le Minisita o Tupe, e leai se talosaga na avatu a le Iuni Lakapi. O le masina o Tesema talu ai, na ave ai le talosaga a le Iuni Lakapi, ae ai e le i oo lava i ai le faasologa a le Minisita o Tupe. Aua foi o le matua o mea nei, a tilotilo mai nei, o ia i i le faulaiga, faulaiga pepa. A avatu la pepa tuu i luga, toe avatu nisi pepa, agai agai lava lea agai i lalo. A le faitaua la e le Minisita ia lana meli, le alu tausaga atoa e le i faitaua. O lona uiga, e leaga tele i luga. Ua leva ona avatu le talosaga a le Iuni Lakapi i se seleni e fesoasoani mai ai i le i le a foi i le i taaloga fuafua a le Iuni Lakapi i lenei tausaga. A lea la e faasalalau mai e le Minisita e le avatua se talosaga, a ua leva ona ave i ai le.